Talofa lava Samoa, e ia i vaatapu ma taoto faamaene o tai loloto, ou paia, sa ma faigā. Ae avea ia lou leo faatauvaa e fai ma fofogaaga o lau Komiti Faatonu a le Sosaiete mamalu o Faiaoga Samoa. E faaleoina ai le faamalo i lau tautua le faalogologotiga. Faaleo ai le faafetai i lou soifua ofoina atu. Ma faamanuia atu i lau faiga taulaga e ala i lo tatou valaauina. O le manulauti o lenei tausaga, faataua siufofoga o faiaoga. Manuia tele le aso faailogaina ma le aso faapitoa o faiaoga uma lava i Samoa ma le lalolagi atoa. Faiaoga e, loto tele, tumau, o lo ta tiute lea o le whanau. O se laolao lelei e faamanuia atu ai i whanau aoga uma o Samoa, tapena atu mo suega faaiu o lenei tausaga. E momoli atu foi faamanuiaga mai faiaoga uma o le atunuu o Samoa i le tapena ai o le tatou atunuu. Taligamalo o le fonotaga o Taitai o Malo o le Taupulega, faia mai le masina o Oketopa i Samoa nei. Mai lau Komiti Faatonu, soifua ma ia manuia.